Kalaallit Nunaata aningaasaqarnera tupinnartumik ingerlalluarpoq. Kalaallit Nunaanni aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit nunatta aningaasaqarnikkut inissisimaneranik misissuereerlutik ukiumoortumik nalunaarusiaminni taama inerniliipput. Det går godt i økonomien, og det har gjort faktisk i nogle år. Aningaasaqarneq ajunngitsumik ingerlavoq ukiunilu kingullerni aamma taamaappoq. Qeqqata Kommunianiittoq nuna Aasivissuit Nipisat pillugu aamma takutitaqarumaarluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqaqqaassaagut. Angummi 62-inik ukiulik ukiuni marlunni qaammatinilu qulingiluani pineqaatissinneqarsimasut inissiisarfianiittussanngorlugu Eqqartuussisoqarfik Kujallermi ullumi eqqartuunneqarpoq. Taanna Qaqortumi annertuumik innarluuteqartut ulloq unnuarlu angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugalimmut 2021 naalernerani pinngitsaaliisimasutut eqqartuunneqarpoq. Arnaq pinngitsaaneqarnermi kingorna siorna septembarip aappaani ernivoq. Pinerluuteqarsimasut inissiisarfianni inissinneqassaaq ukiuni marlunni qaammatinilu qulingiluani. Laban Christoffersen utoqqaat illuini angerlarsimaffinni illersukkani immaqaluunniit allani inunnik timikkut aammalu imaluunniit tarnimikkut innarluutillit assigisaanilluunniit najugarineqartuni suliunnaajunnaarsinneqassaaq ukiuni tallimani. Eqqartuussivimmi killisiorneqarnermini Laban Christoffersenip arnamik arlalinnik innarluuteqartumik eqqarsartaatsimigullu kinguarsimasumik 2021-mi juullip ukiortaallu akornanni marloriarluni kinguaassiuutitigut atornerluisimalluni oqaatigaa. Eqqartuunneqartoq annertuumik innarluuteqartumut Ivaaqqami najugaqartumut 150.000 koruuninik naalagaaffiup akiligassaanik taarsiisussanngortinneqarpoq. Suliami oqaluuserineqaqisumi immikkut ittumik unnerluussisoq Lars Petersen Eqqartuussiveqarfik Kujallermi eqqartuussutaannik naammagisimaarinnippoq. Jamen, jeg er sådan set godt tilfreds med dommens resultat. Tassa eqqartuussinerup inernera naammagisimaartorujussuuara. Ukiuni marlunni qaammatinilu qulingiluani pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Paaqinnittutullu ukiuni tallimani sulisinnaajunnaarsittaalluni. Tassa suliap ilungersunartuunera eqqartuussissunit immikkut maluginiarneqarsimavoq. Som den skal ses på, nemlig at det er en alvorlig sag. Suliarli tamaanga killinngilaq. Suliarmi nunatta eqqartuussisuuneqarfianut suliassanngortinneqarpoq. Tassanngaanniillu pineqaatissinneqarnerup sivisussusia pissusissamisoornersoq nalilersorneqassalluni. Illersuisumi piumasaraa ukiumi ataatsimi qaammatinilu qulingiluani pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqassasoq arnaq ukiuni pillugit inersimasutut isigisariaqarmat. Eqqartuussisut unnerluussisut kaammattuutaat malippaat, tamannalu naammaginanngitsoq unnerluussisoq isumaqarpoq. Jamen, vi mener, at det er en meget hård dom. Eqqartuussut sakkortoorujussuusoq isumaqarpugut aamma sulianut allanut assigusunut sanilliullugu sakkortunerusoq isumaqarpugut. Taamaammat eqqartuussut sakkortoorujussuuvoq. Taamaammat suliaq nunatta eqqartuussisuuneqarfianut suliareqqitassanngortipparput. Isumaqaratta taakku nalilertariaqaraat eqqartuussut sakkortuallaarnersoq. Imaluunniit eqqartuussutit allat assingusut assigalugit eqqartuussut sakkukillineqarsinnaanersoq. Angut eqqartuussaasoq politiinit suli tigumigallarneqarpoq, tamannalu nunatta eqqartuussisuuneqarfiata aalajangiinissaata tungaanut allanngortinneqassanngilaq. Suliamut tunngatillugu nittartakkatsinni knr.gl-imi allaaserisagut aamma atuarneqarsinnaapput. Kalaallit Nunaata avannaarsuani Tunumilu nunami allanngutsaaliukkami Ella Ø-p eqqaani kangerloqarfinnilu tassunga qanittuni angalaarnissaq oqartussanit mianersoqqussutigineqarpoq. Taama nunalerinermut imminut pilersornermut nukissiuutinut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik aamma Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaaruteqarput. Pingaartumik umiarsuit sinersorlutik takornariartitsisartut sumiiffinnut pilersaarutaasumik angalasussat matumani pineqarlutik. Ella Ø-p qanitaani sumiiffimmi annikinnerusumik tassaarsuaqartoq malugineqarpoq. Tamannalu arfininngornermi septembarip 16-ianni ullaap tungaani pisimasoq GEUS-imiit paasineqarpoq. Nunap sajunneranut Richterip uuttuutaa malillugu sajuppillanneq 3,4-nik sakkortussuseqartoq nalunaarsorneqarpoq. Ajoqusertoqarneranik nalunaaruteqartoqanngilaq. Kapilerpakka. Una akiuussutissaq immaqa ilisarisinnaavarsi. Tassami taakkuupput covid-19-imut akiuussutissat. Ukioq ataaseq sinnerlugu covid-19-imut atatillugu killilersuisoqanngereersoq inuit 65-ilaareersimasut utoqqaanerusullu aamma inuit perulunnissamut aarlerinaatillit covid-19-imut nualluummullu akiuussuserneqarnissaat nunatsinni nakorsaaneqarfiup innersuussutigaa. Covid-19 aamma nualluut inuit amerlanerit sakkukitsumik atussavaat. Taamaattorli ilaannut perulunnarsinnaavoq aamma napparsimavimmut unitsinneqartariaqalernermik kinguneqarsinnaavoq. Ajornerpaamillu pisoqassappat inuunermik navianartorsiortitsisinnaalluni. Tusagassiorfinnut nalunaarummi nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit taama allapput. Nunatsinni suliffeqanngitsut aatsaat taama ikitsigineri aalisakkanillu avammut annertuumik tunisassiortoqarnera nunatta aningaasaqarneranut tupinnartumik pitsaasumik sunniuteqarfigaa. Tamanna aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinnit nalunaarusiami ullumi saqqummiunneqartumi erserpoq. Nunani tamalaani akit sukkasuumik qaffakkiartoraluartut, Ukrainemi sorsuttoqaraluartoq, nunarsuarmilu pisorpassuit tunngavigalugit aningaasaqarniarneq ilungersunartorsiorfiugaluartoq, nunatta aningaasaqarnera suli pitsaasumik inissisimavoq. Det går godt i økonomien, og det har gjort faktisk i nogle år. Aningaasaqarneq ajunngitsumik ingerlavoq ukiunilu kingullerni aamma taamaappoq. Kalaallit Nunaat nunanut allanut sanilliullugu immaqaluunniimmi nunani kisiartaalluni coronap ajornartoortitsinerata kingunerisaanik eqqornerlugaanngilaq. Ukrainemilu sorsuttoqarneranit eqqornerlugaanani taamaammat aningaasaqarnikkut siuariarfiuvoq taamaakkallarsinnaasutullu aamma isikkoqarluni. Nunatsinni aningaasaqarnerup ajunngitsumik ingerlanera ukiuni kingullerni aalisarnerup ingerlalluarneranit tunngaveqartoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq aamma nassuiaavoq. Aatsaammi taama aalisakkat qalerualillillu avammut tunisat taama annertutigisut nassuiaatigaa. Mængderne har været stigende, rejekvoten har været sat i vejret. Pisat annertusiartorput rajanillu pisassiissutit qaffanneqarneri ilutigalugu akit pitsaasumik ineriartorsimapput. Taamaammat marloqiusamik iluatsitsiffiusutut taaneqarsinnaavoq. Aningaasaqarnerulli aalisarnerminngaanniit isumalluuteqartorujussuuneranik aamma naqissusiivoq. Nunatsinni suliffeqanngitsut aatsaat taama ikitsigineri aningaasaqarnerup pitsaasumik ingerlaneranik ersarissumik takussutissiivoq. Qaqortumi Nuummi Ilulissanilu mittarfiliortitsinerit sulisoqarnikkut annertuumik pisariaqartitsiffiusut pissutaaqataallutik suliffeqanngitsut aatsaat taama ikitsigisut Torben M. Andersen aamma oqarpoq. Nalunaarusiarlu saqqummiunneqartoq najoqqutaralugu suliffeqanngitsut procentinngorlugu ukioq manna 2 procentimik appariaqqissinnaavoq. Suliffeqanngitsulli taama ikitsigineri aningaasaqarnerup ineriartoqqinnissaanut ajornarsititsisinnaasoq siulittaasoq erseqqissaavoq. Det betyder også, at den største Tamannalu aamma isumaqarpoq sulisinnaasunik amigaateqarnerup aningaasaqarnermut kigaallassaataasoq, sulisussaqannginneralu pissutigalugu sulianik aallartitsisoqarsinnaanngilaq. Taamaammat sulisussaaleqinerulinnginnissaq siunertaralugu suliniutinik angisuunik Naalakkersuisut massakkorpiaq aallartitsissanngitsut aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit siunnersuutigaat. Så derfor anbefaler vi, at nogle af de ting, der tager måske lige Taamaammat assersuutigalugu attaveqaateqarnikkut aningaasalersuinerit nutaat maanna mittarfiliornerit naammassineqarnissaannut utaqqitinneqarnissaat inassutigaarput. Taamaaliornikkut assigiiaarnerusumik ingerlatsisoqarsinnaammat. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit Naalakkersuisunit 2009-mi pilersinneqarput. Folketingimi uani oqaluttarfimmi oqaatsigut atorneqartalissapput. Folketingimummi ilaasortat nunatsinneersut Savalimmiuneersullu oqaluttarfimmi oqaatsitik atorlugit oqalussinnaanngussasut Folketingip siulittaasoqarfia tusagassiorfinnut ullumi nalunaaruteqarpoq. Folketingimi nutserisarneq pillugu aaqqiissutip imaraa Folketingimut qinikkat nunatsinneersut Savalimmiuneersullu Folketingip oqaluttarfianit oqaatsiminnik atuisinnaalissasut aammalu oqaatsit nutserneqartussaanerat pillugu oqalugiarnerat sivitsorneqassasoq. Folketingimi ilaasortanut atorfilittanullu nunatta Savalimmiullu oqaluttuarisaanera pillugu pikkorissartitsisoqartalissaaq, nunanilu taakkunani politikkikkut pissutsit kulturi oqaatsillu atorneqartut pillugit pikkorissaasoqartassalluni. Tamatuma saniatigut Folketingip nittartagaa aamma kalaallisut savalimmiormiutullu nutserneqartalissasoq nalunaarummi allaqqavoq. Rigsfællesskabsdebat. Oqallisigaarput: Rigsfællesskabeqarmanngooq. Folketingimi ilaasortaq nunatsinneersoq Aki-Matilda Høegh-Dam naalagaaffeqatigiit pillugit Danmarkimi Folketingip oqaluttarfianiit maajimi oqallinnermi kalaallisut oqaloreersorlu taama Folketingimi aalajangerput. Oqalugiaat ingerlatissavara. Pisoq arlaleriarlutik oqallisigereerlugu Folketingimi ilaasortat Danmarkimeersut Atlantikup avannaaneersullu taakkulu qinersisartui naligiissitaanerulissasut Folketingip siulittaasoqarfia aalajangerpoq. Oqaatsit aporfiusarnerannik ajornartorsiut aaqqinniarlugu tamatsinnut iluaqutaasussamik Folketingimi ilaasortat Kalaallit Nunaaneersut Savalimmiuneersullu naapeqatigiinnissaat Folketingip siulittaasoqarfiani ilaasortat amerlanerussuteqartut kissaatigaat. Aamma Atlantikup avannaaneersut Folketingimi oqallinnermut inatsisillu pillugit sulianut malinnaalluarnerusinnaaqqullugit kalaallit savalimmiormiullu oqaasiisa Folketingimi sulinermi atugaalersikkusuppagut. Ukiumut katillugit 10 millioner koruunit missaanniittut aaqqiissummut pineqartumut atorneqartassasut Folketingimi maannamut missingersorpaat. Kisitsilli taanna maannamut missigersugaat mianersortumik misiliummik naatsorsugaasoq Folketingimi tusagassiinermi akisussaasoq KNR-imut paasissutissiivoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut, Venezuelami pisut siulliullugit takusaqarfigissallutigit. Venezuelap avannaani sokoruunip parnaarussivia pinerlunniaqatigiinnik Tren de Araguameersunik aqunneqarluni parnaarussanit iluataffittut atorneqarnera oqartussanit unitsinneqarpoq. Parnaarussivik oqartussanik maanna aqunneqaqqilertoq Venezuelami nunamut namminermut ministerip oqaatigaa. Y la infraestructura también totalmente liberado. Sokoruunip parnaarussivianut isertereerpugut, takusinnaasatsitullu parnaarussivik oqartussaasuni tamakkiisumik tiguarneqareerpoq. Pinerlunniaqatigiit parnaarussivik ukiuni arlalinni aqutarisimagaat BBC News allappoq. Akunnittarfinnilu inuulluarniutit assigisaanik parnaarussivik naluttarfeqarlunilu imerniartarfeqarpoq. Allaallu uumasuusiveqarluni aningaasanoortarfeqarlunilu. Parnaarussat ilaasa nuliatik aamma najugaqartissimagaat allaaserineqarpoq. Parnaarussivik tiguarniarlugu sakkutuut 11.000-it ikiuupput. Tiguaaniarnermilu parnaarussanik ajoqusertoqarsimanersoq imaluunniit toqusoqarsimanersoq ilisimatitsissutigineqanngitsoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Amerikami innuttaasut coronavirusimut akiuussuserneqaqqinnissaat USA-mi peqqinnissaqarfimmi atorfilittat innersuussutigigaat AP-mit allaaserineqarpoq. Nappaatinut akiuiniarnermut aamma pitsaaliuinermut sullissivinni siunnersortit kaammattuutigaat Amerikamiut arfinilinnik qaammateqalereersimasuniit akiuussusertinneqassasut. USA-mi covid-19 pissutigalugu napparsimmavimmut tuusintilikkaat suli unittarput. Inuillu hunnorujulikkaat sapaatip akunneranut coronarlutik toqusartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ukiassariartulernerani napparsimmavimmut unittartut amerliartortut inuillu akiuussusertinnerisigut coronavirusip tuniluunnera unikaallatsinneqarsinnaasoq inuunerilu annaanneqarsinnaasut neriuutigineqarpoq. Qeqqata Kommunianiittoq nuna Aasivissuit Nipisat ilisimaneqartutut nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassanngorluni 2018-imi UNESCO-p allattorsimaffianniilerpoq. Kingornussassanngortitanullu paasissutissat allarpassuillu ukiuni arlalinni piareersarneqareerlutik Sisimiut Katersugaasiviani maanna saqqummersinneqarput. Aasivissuit Nipisat ukiut 4000-it sinnerlugit piniariarfigineqartarsimavoq najugaqarfigineqartarlunilu nunarsuarmioqatigiinnullu kingornussassanngortinneqarluni 2018-imi UNESCO-p allattorsimaffianiilermalli oqaluttuassartaa saqqummersissallugu piareersarneqalerpoq maannalu saqqummersinneqarluni. Saqqummersitaq annertujaartorujussuuvoq aamma sivisuumik piareersarnikuuarput. Nipisani arajutsisunilu nunat assaaffigineqartarnerani nassaarineqartarsimasut ilaat suunerinillu nassuiaasersukkat katersugaasivimmiut nuannaarutigaat takuneqarsinnaalermata. Takutippagu kiisami, kisianni aamma ilai suli aanaveersaramik, nutaanerusut uku Nipisani arajutsisunilu assatat. Taakkua aamma tanngassimaarutigisorujussuuagut innuttaasunut pulaanullu takutissinnaanngoratsigit. Takusassanut ilaapput tuttut, kulavak norraalu immerlugit kiffiukkat immikkut akuerineqarnikkut pisaritinneqarsimasut tuttummi piaqqiorfiisa nalaannik kulavak norraalu pisareqqusaanngillat. Aasivissuilli aavariartarfittut pingaarutaa saqqummersitami takutilluarneqarusuppoq. Aasivissuit 1960 tikillugit ilaatigut aavariarfigineqartarpoq sivisuumik najorlugu ilaqutariinnik. Paasissutissanik ilaatigut ilannguppagu aqqutigineqartartut sukkoorluni umiat taavalu aamma qaannat nassarlugit taamannak ingerlaartarsimanerat, 200 kilometeri sinnerlugu ila imaannaasimannavianngilaq aamma aqqutigisarsimasaat tassa taanna takutikkusupparput. Aasivissuarni tupersuaqarfiusartut 1978-imi assaavigineqarsimapput. Tamakkulu ilaat takussutissaqartinniarlugu katersugaasiviup silataaniitinneqarpoq. Paasisat aallaavigalugit assileqqeqqissaarlugu sanasimavarput, sanatissimavarput soorunami suleqateqarluta. Kalaallisuuliortartorlu Dina Fontaine tassani suleqataavoq Aataavaqqap amii 50-it sinneqartut katiterlugit tupeq qalissialioramiuk. Mersorfimmeerusunnikuunngilara assammeerusunnikuuara qanga assaannarmini mersortarmata. Eqqarsaatigillualerlugu mersorakku assut takorluuivugut qanga siuligut ila mersoraangami pikkorittarsimat nunat timaanukarlutik atugassaat. Saqqummersitat ilaat qalipakkatigut takutinneqarput aajukulu Nuka Gottfredsenip suliai. Taamaasillugillu aamma Aasivissuit Nipisani siulitta piniariarnerminni qanoq iliortarsimanerat, qanoq ineqarsimanerat allatigullu uumassuseqalersippai assut. Teknologiili atorluarlugu aamma oqaluttuartuni isiginnaajutigaluni tusarnaartoqarsinnaavoq. Aasivissuit Nipisat iluani atuisut ilai marlunnik aamma ilaqqittussaapput. Kisianni tassa innuttaasut oqaluttuat taakku qitiusorujussuupput. Ilaatigut oqaluttuat arlalinnik apeqquteqarput soorlu tooraanni Martha Nuissaaq. Tooraanni oqaluttuarluni aallartissaaq. Atuisut taakkua namminneq oqaluttuarissavaat soorluli tassa ila oqaloqatigalugit. En, to. Ineeqqami allamiipput aamma isiginnaagassat arfineq-pingasut taakkunanilu Aasivissuit Nipisat misissuiffigineqarneranni suleqataasut suliatik oqaluttuaraat. Soorlu Aana Jansi suleqatigisartagarput oqaluttuarivaa suliarisani suunersut. Saniani isiginnaarneqarsinnaavoq Amerikamiut 1926-mi kalaallinik ilisimasortaqarlutik Aasivissuarnukarlutik filmiliarisimasaat. Itinnikkut ilaatigut kalaallit umiaat oqitsunnguit atorlugit. Kisianni taanna tulluartissimavarput ilaatigut avataaninngaanniit tikittunut tassa siuligut aamma ilisimasortaasarsimanerat. Sisimiuni katersugaasiviup silataani saqqummersinneqartunut aamma ilaapput Naanngisat, allunaariaqattaarfik teriannianut pullatit Inussuillu. Tamakkuupput Qanoruumi ullumikkut takutitassagut, tassuuna nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppat Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqartoq malinnaavigisinnaasassiuk eqqaasitsissutigissavara. Unnussiorluarisi.